Ein Ziegenfell. Wo krieg ich eine Ziege her? Da hab ich hier noch eine Sau. Schweini, wo bist du? Da is sie. Pass auf, die is sie. Geschlachtet für den guten Zweck. Sag mal, habt ihr noch eine zweite Sau? Die mein ich jetzt nicht. Dort ein Scheißhaus. Die beste seiner Art. Dr. Earnhardt. Muss das jetzt sein? Pass auf, alles abgegrast. Da mein ich, schleich ich mich. Pass auf, was hast denn du? Wanted. Ja, die Pfeife, wer is das? Ein Terrorist, schön. Ein wilder Pirat. Bumm, den krall ich mir. Aber ich sollte beim F. Mein Geldbeutel. Den mach ich größer. Nicht das. Kazua-Leder. Zweimal für die robuste Brieftaschen. Da, festhalten, wir jagen einen lausigen Piraten. Und wo haust der? Beim Bambuswald. Oha. Vier Mann, kann ein bissel heikel werden. Da darf dich keiner sehen. Alter, wer nervt mich dauernd? Geh weg da. Da soll ich doch im Gebüsch spielen, da sicher. Hier ist eine Leiche. Was sagt er, eine Leiche? Kann nicht sein. Wobei, das trifft dich gut. Findet den Schweinehund! Der Schweinehund sitzt im Gebüsch. Aber hat dich ganz hingehauen. Wobei, Zeit is, erwischt hab ihn. Hat das Zeit schon, oder? Doch, aber wurscht, ey. Was möchtest du noch? Eine Jagdmauer? Der Pfad des Jägers. Ja gut, ich dät mal sagen, wir machen immer zwei Nebenmissionen. Und eine Hauptmission. Ich glaub, das hab ich beim zweiten Teil auch so gemacht. Wo treibt der? Hey man, soll ich mitnehmen? Da schaut er dumm. Na gut. Ich hab's ihm angeboten. Du, wart einmal. Da unten waren noch die Wildschweine. Ihr Wildschweine, wo seid's denn? Hat er noch welche? Die sind schon getürmt. Die wollten mir nicht zum Opfer fallen. Tollwütige Hunde, mir wurscht. Wo sind die? Wahrscheinlich da rum, oder? Im blauen Gebiet. Und? Ihr räudigen Köter, wo seid's denn? So, pass auf, was sagt er denn? Scheinbar sagt er gar nix. Was ist das da drin, schön? Ja, soll ich diese Köter finden? Haha. Oha. Die Sau ist hier. Oha, warte mal. Die hat dicht, oder was? Mein Fuß. Hätt das? Da liegt er schon. Mit dem Hundefell. Wo treiben wir mit dem? Aber da hab ich meine Kalaschnikow abgegeben. Ich Depp. Die war blöd gewesen. Das ist immer mein Ziel. Wo ist denn das? Der befindet sich. Ja, die verschollene Expedition. Dr. Earnhardt, wo soll denn das sein? Oh Gott, die Karten sind groß. Da drüben. Da war ein Turm. Überprüfung der Rikard. Bei der Prüfung, oder? Wobei, ich flieg mal. Flieg mal do ummi. Do mein ich, dauert ewig, bis du drüben bist. Verfügbar, kostet der was? Die STG 90. Mit dem Visier. Braucht do Ammo? Verwerf. Do is immer meine Lebensanzeige, kann ich ausbauen. Aktuell hab ich grad 2 Punkte, gell? Ein bissel gut wegen. Ja gut, ich sag dir, wir marschieren mal in die Richtung, oder? Der Doktor Rikard. Ein Wandelröschen. Her damit. Das rauch ich. Wir könnten aber, warte mal. Eins hab ich noch. Ein Ziegenfell. Dran denken, gell? Tapirfell. Ein Tapir. Da drunten, oder? Komm, ich renne mit obi. Ein Tapir schlachten. Ich mein, eine gepflegte Schlachtung für zwischendurch geht schon mal. Hey, du sag mal. Hab ich meine Knarre nicht gekriegt? Die Pfeife. Der rennt mit dieser lumpigen Flinte rum. Hey, Bübchen, tanzt du? Tanz nicht. Du ein bissel. Vielleicht muss die Puppe jetzt zum Tanzen bringen. Respekt, da läuft der Reggae. Genau so macht das der Bayer. So, pass auf, ein Tapir, was hast denn du? Ein Quad. Oha, wer ist das da? Ah, Scheiße! Das brennt wie Sau beim Pissen. Warum tick ich auch ohne Gummi? Und, was ist das für ein? Ich glaub, die Dinger kann ich festpacken. Aber die hätten eine Kalaschnikow schon. Wer ist dort? Pass auf, das ist aber kein Tapir. Oh, Kumpel, war was? Das soll man natürlich sehen. War das ein Tiger? Oh, Kacke. Und schaut der noch, was da los is? Kann sein, oder? Ich halt's nicht mehr aus. Kann man diese Scheißinsel nicht... Hey man, wo bist denn? Er springt da durch den Dschungel, der Depp. Ich glaab, ich sollt mich da fernhalten von der Straß. Pass auf, Tapir. Jetzt was Kühles. Und wer ist das? Ja, ein lecker Bierchen. Scheiße! Ich glaube, ich habe mir einen Treffer geholt. Und Freunde, überzeugt, oder? Aber tot sicher. Pass auf, was bewachen die da, wenn die da rumhängen? Das lausige Kistel. Pass auf, irgendwas hör ich. Also, bumm, schaut aus wie ein Tapir. Is ein Tapir. Bleibt aber da, gell? Pass auf. Wie viel brauch ich denn? Eins oder zwei? Da brauch ich Ziegenfell. Kasuarleder. Zwei brauch ich. Ja, der liegt schon da. Am Präsentierteller. Robuster Rucksack, Respekt. 48 Gegenstände. Ein Dingofell. Viermal. Ein Gleiter, natürlich. Der gehört fertig, oder? Wie konnte ich ihn verlieren? Den Drecksack. Alter, der Gleiter, wo ist der? Der Gleiter, wo bist du? Da flieg ich um mich. Moment, Gleiter voraus. Freunde, wir heben ab. Wie schaut's aus, gehn wir übers Meer? Da rennt der Plättiger. Un do vorn is de Funkposten, schee. Haus is do? Nee, oder? En oider Bunker. Oha. Bums, haut hie, schee. Au. Awwer wie gesacht, dann schalt ich gleich mol frei. Dann host mehr Überblick, wenn du kummst. Und? Ja, bin ich über e Stund unterwegs, gell? Ja, do hab ich schon geschafft. Also fleißig sin mer halt net. Und was is dran mit dir? Der Doktor Ehrhardt, der nervt mich immer noch. Die Pokerchips, was tue ich mit denen? So, den lösen wir wieder auf MacGyver-Art. Bekanntermaßen.